Na khiwui vang eina nashāva nashāvāli nur ngaharhaoda na vāmangzākida? Ina kahāngdei, ava avāli nur ngahara jihaoda manghaoke machilu. Nashāva nashāvāna nawui life own masāmana. Ava avāli nur ngaharakha vāmangzā. Iwui kaphaning masāmikha vāmangzā. No. Ava avāna nali khararhaoda vāmangzā. No. Miwui vang maokthuimana. You do not live for your parents. Nana nashāva nashāvāwui vang okathuina jisi kaja, ava avāli, ava avā hi sāmilu, masāmiakha, thākha i zathaora. Ava avā hi jilaga ava avāna, da khararkha, thākha i thaora. No. Na nashāva nashāvāwui vang okathui maningmadei. Nana okthuida khalei hiva, nali kasema Akhavāwui vang okathuidei. Chiwui vang eina ava avāli nur ngaharhaoda vāmangzāra machilāklu. Aja eina thuilaga machithā. Kha nana ringki kaji hiva, Varivarāwui vang ringki kajina. Ili kasema Akhavāwui vang ringki kajina. Bible li, Matthew 11 wui 26 li hithāda hāngdei. Khanangda ot kachot kharit kaphungbing iwuili rālu jidei. Matthew. Khanangda ot kachot, ot kharit kaphungbing iwuili rālu, ina ngasāmkhui. Nawui mirin chiva iwuina. Iwui ningkachāng lungli okthuiki kajina. Chieina nashāva nashāvāli malung vātlaga boyfriend, girlfriend kaihaowa jihaoda chiwui vang khananga jilaga, nawui sākhangai sāra machipaimana. Your life belongs to me, jidei Creator vāna. Chieina nava rālu, rāngasāmlu. Any problem with you? Ini ngasankhuiki kajina. Na khanangla, cho, ina nali ngasāmngasaka. Hidei hi. Ara, iwui kupsang mamānhaira ko. Manālu. Ina aja Tangkhulli, khanuithotli, ina shivamlāk eina kakhanang, ina experience sākasā. Thangkha ina football wui coach akhali khararchan sā jidei. Khararchan sā chieina ina kahāng, yo, ojā, na football wui coach akha kasā mayāngaina ye. Da Tangkhulnaobing kathāda sports wui alungli kathāda sāda lei do. Oh, miva tarākha ngareokhangaiva tarākha rāye. Kha khanangmeithui kajiva, ngareolaga, ngareo khokhaira. Naopa hi themda leiye. Naopa hi sports khangareowui capacity, potentials leida leiye da coach i hi ringphā kaji. Kha kathāmara, kha leilaga, ngareophok mamānlaga, kha leilaga khi sā, drug shichinhaoda discontinue. Makhanangna. Discontinue. Chiyākha potential leida khalei chi, drug na mashit masāpaithuda, awui potentials chi sākhammihaodala, mashichinpaithudala. Varivarana ali potential leilāk eina, cho, go ahead, fly. Kha khi sādo, khalattana, ei, iwui ningkhānna da drug abuse sā chieina khi sāhaodo, awui life chili kupsangmihaodala. Laa sātheilāk kahai, Varivarana rokshot mathālāka da, ya, music hithālaga gung gung gang gang sālaga zatkasā mipa chi khi sādo. After some time, shimānhaowa, kathāhao, ara laa masāluipaimana, kathāhao, drug shichinhaoda. Varivarana chiyākha Tangkhulnaoli potentials mikahai, awui mingwui vang okthuikhavai. Hikathā mashichin khamarao shichin chieina, potentials chila mashichinla, mi kayākha chuiphumhaira do. Tangkhulnao kayākha chuiphumhaira do. Ngahak ngakhak kathi thi ngatei. Drug na overdose kathi ngatei. Mangzā chieina internal organs kuphaira da kathi ngatei. Mangzālaga ning maphākhui kaji eina ngamung shaolaga kathi ngatei. Yanglu, Varivarana chiyākha sakta mikahaiya potentials mashichinlākla, ngaleili ruru cemetery li vāchiphumkahai thāda pamda khalei dei Tangkhulnao. Leikashiya aja iwui naongarābing, hāngngainaiya nathumli, nathumli Varivarana mikahaiya potential chi khalem eina sāshimānlaga, na khalattana drug abuse sālaga, graveyard li vāchiphumkahai mangasālu. Kha Varivarana na ili kasemna, nana ili mikahaiya capacity hi kachikhala da, i phāshoka, help me, phāshokkhuilu. Varivara hi eina i nawui mingwui vang i ringki kajina. Iwui adolescent period, iwui mirin peichaoda drugs na ili masāzingasakpaimana, i abuse masāpaimana da nathum khalatta vow sāngaroklu. Nawui khalattawui life wui vow khuilu, laga ringlāklu. Varivarana aja rāzangda khaleiya naongarābing, i nganākhuihaira kajibing, nguihaisālala, it's not too late for you. Ning ngateikhuilu, laga mashungkhuilaga nawui mirin chi okthuivālu. Akhamawui Tangkhulwui pakra sāki kaji nathum kho. Akhama, achichā ramli, organization li, kali kali kali, kanganingki kaji, deacon chi nathum sāki kaji kho, society wui kathānna chi na sāki kaji kho. Na mental matured masāthura jiakha, na hi abuse sāhaida mashichin kapaiya mi sāhaowa jiakha, nali makapangkhui sāmara kho. Leikashiyabing, katonga ili kasem akhavā leiya da theilaga okthuilu. I God's creation abuse masāphalungmara kaji na khalattawui standing khuingaroklu. Laga Varivara ili ngachonmilu. Polu, phasā chi tharlāk eina hailu, because we belong to God. Varivarawui vang ringda, Varivarana ningyāng ungnaiya, inaongalāva, inaomayara, nawui mirin, I am pleased with your life da kahānga nao avāva ngasāserranu, Varivarana somiranu.